Daw'r ukulele ymwreiddiol o Hawaii a'r gair yn meddwl rhywbeth yn debyg i chwain sy'n neidio, siŵr o fod achos y ffordd i chi ni ware fe. Ond ers cael ei greu yn y 4eg ganrif ar 15, mae wedi datblygu i mewn i sawl offeryn arall, fel y gitarelele, sydd â 600, a hefyd y banjo ukulele. Ar nos Fercher, mae Mei Gwynedd yn cynnal gwersi ukulele ar y cyd gyda Menter Caerdydd. Mae'r ymateb wedi bod yn wych. Mae hwn di'r ail dymor rwan. Da ni'n gwneud bob math o gyneuon. Mae lot o rei dwi'n licio wneud ydy rei Beach Boys a Beatles a heina, Kinks, bethau, cos maen nhw'n gyneuon mlodaidd iawn. Maen nhw'n hawdd, mae pawb yn abod nhw. Mae chwarae'r ukulele yn ffordd dda iawn o anghofio am unrhyw beth arall. Ydych chi'n clirio'ch pen. Mae rhaid chi canolbwyntio, ydych chi'n mynd ar goll fel dwi'n mynd yn aml. Ac o'n i'n meddwl fydde fe'n gyfle i fi yn had joio rhywbeth gyda'n gilydd. I chi enjoio'r gwersi? Mae'r ddau yn enjoio'r gwersi. Fi'n credu falle bod e'n mwynhau'r gwersi mwy na fi. O'n i wedi clywed bod e'n hawdd i chwarae, ond dwi ddim yn hawdd i chwarae yn ardderchog. A ni wedi ffindo yna mas yn hynny. Mae'n hawdd i pigo i fyny. Mae 4 strings yn efo, mae lot o'r chords da chi'n gwneud efo 1 neu 2 bys. So mae hynna'n neud o'n hawdd, mae'n jyst yn fach, mae'n hwyl, mae'n rhad.